nag-istak iti makan. Wanyarod nanang, naimbag lakit din, tanapanunot yu ti gumatang iti ref. Saan tayon amapan makireref ijay ayanda na ising? Wan anak ko, iso nga min ti imbaga ni tatan mo apang igatangak iti kwarta nga impawit na idinaminsan nga aldaw. Inton sumarunong agpawit ni tatang iti kwarta, washing machine tumit ng tigatangin nyo nanang. Iti kasta, saan tayo amarigatan nga aglaba? Nang runa itata matutudo. Jay kuma washing machine nga adda spinner na. Ay wan anak ko, day taa talaga ti plano. No maragsakan ni tatang mo inton agawed nga agga po ijay sauday. Wala nang, sigurado ang maragsakan day jay. Ay, ungayam nanang, gumatang kayon tuman pa'y iti oven. Pag-bake iti cookies. Katwa na anak ko, lakit di ada kwarta, awan problema. Agyaman ak nanang. Ay na, nasaya atan nagranata bakla. Ay nawin nga rod, nabayag maten asaan ta nakit-kita. Agpadalos kayon iti kukuyo. Wan, agpadalusak a talaga. Ngam inton bigat tom. Adapay ngamin napatag apag nakita. Okay, nana. O sige, umayak to iti balayo inton bigat. O sige, urayan ka nga rod inton bigat. Ay na! Sana all! Sana all talaga, nana. O apay anak ko nam dayta. When tani nakagatang kayon iti kabarbaro aref. Ay, talaga a branded pie. Si kakit di mo bakla. Ay na, no saan anagabrod nila kay ko, apay makagatangak aya iti ref. Ay na, big time kayo na talaga, nana. Di ka man? Alakit din, dalusamon ti kuko. Kalpasan na, ag merienda ta. Ada merienda nga insaganak, ada di taref. Ala, agtugaw ka nga rudan. Tarawgya kun adalosan ti kukom. Iti kasta, makameriendatan, nana. Ay na, nagnanam da ito inaramid mo ang merienda, nana. Itala makaramanang iti kastoy. Ay na, mangan kalata ka di. Ay na, Uwan gayam, asino nga ti sumarunong nga mapan mo dalusan ti kukuna. Ay, kat ni Sister Susan, nag-text ngamin kanyak idirabi nga agpadalos. Kasta ka day, ay katuna. Ala, mangan ka nga rudan. Tapno mapan mo matan dalusan ti kukun ni Mari Susan. Ay, makauray day jay. Agin, joy ang payamangan. Kayat mo asawan, naggapo ka ijay ayan ni Maridalia, bakla. Wala na, iso ti muna dinalosak ti kukuna. Kasta, Ay na, amo yun. Nakagatang ni Nana Dalia iti ref na. Ay, nagdakal ka nagpintas. Branded pie. anya, Ay na, naimbag pie ni Nana Dalia. Mangrugin ti panagasinso na. Ay, sana all. Umas asinso na siya, ano. Sana all may pera. kunam atada nila kay na ijay abroad. No saan anag-abroad nila kay na, makagatang ayamat itirep, wano ultimo akawas na. Ha? Ay na, pudno ti bagbagak bakla. Kita man, idi saan pa'y anag-abroad nila kay na. No anya ti kawas na iti lunes. Isulat ta ti kawas na aginggat biyernes. Anya? Iso ama sigurado. No anya mat ti underwear na iti lunes. Isulat ta aginggat biyernes. Iso asaan man ngagpasipasikat da ya babae. Ha? Wen gayam lakay. Ipakaamukan ka nga umutangak iti kwarta. Kasi mo ti pagutangam. Iji pagut-utangan da Mari Rosain. Jay ngay lending. Na, pangusaram ko ma iti utangam no bilang. Igatang ko iti lalakay. Na, Anya kamatain. Damagampay laang no anya ti pangusarak. Siyempre igatang ko iti masapsapol dito balay. Ay. Kan gumatangak manmet iti ref. ha? Ref ko nam. Anya nga iti ikargam iti ref no bilang laeng. Kaya awang ngarod masid si datayaw. Useless ti ref agatangam no bilang. Alangan na nakasaksak nga awang kargana. Anya? Di na saysayat no kardiraw kas kada pinggan, kutsara.
May mayat kita man ti kardiro tayo nay. Nabutta-buttawanan. Ore dagiti pinggan tayo, lusok. Anya? Aday ta, nakagatangak mo tan itiref. Brand new ko naman. Anya? Saan akas itiref dadalya asekanan? Apay nakitam ti ref dan o brand new no saan? Takas tati bagam? Apaw! Siguro adda nagkinaawatan nyo iti dayya adalyan niya. Iso akas tati panangisakit mo kan kuana. Na, unay kita nagawan ti panunot mon. Imbagak latikas niya, kas tati sawam. Ha! Tinapatag kanya nakagatangak itiref. No kabailan ni dalya ti gumatang. Ay kat kabailak mo't Na, If others can, why can't I? anya? Nasaya at nasabat kasi ka bakla. Apay na Susan. What's the problem anyway? Umay ka man ije balain ton bigat, agpadalusak manan iti kuko. Aya! 1 week la tinapalabas manipod dinalusak ti kukuyo. Agpadalos kayo manen? Weekly ka rin ni pa nagpadalos yun. Mabalin pa nga inaldaw Adamat kwarta kapagbayad ka no bilang laan. Wano no kayat mau, mamindway ti may sangal daw. Maminsan iti agsapa, maminsan iti malam. Anya? Ay, ang tapang mo naman, Nana. O sige, umayak inton bigat. Wait for me. Ay wow! Ay nawawa talaga, Nana. Sana all may bagong ref na brand new. Sana all talaga. Anong say mo ngayon? Saan laeng aday jay adalya ti makabail agumatang iti ref anya? Ay, big time kayon Ay, nangalaan nyo nga iti inggatang nyo iti refi yo ha? Ay na, urnong ko Iso ti inggatang ko iti dayta. Ay, so siguro akong di padalos kayo iti kukuyo, Nana. Dap no makitak lang ti kabarbaro a refi yo. Anya pa ingay. Tumpak dayta na ibaga. Mala, dalo sa amon ti kuko. Ay, Nah, apa yan nagunag ti sinay mo, Susan? Ada parikot, Mau. Kasla na unag matan ti sinay mo, ngam ti ubog a pagsaksak doon tayo. ay, parikot ko nga ro ti pagbayad ko iti lending madamdama. Itangaal daw ti panagbabayad. Ang parparikot lang nga ro den da tao. Maalam pailaeng ti agangaw-angaw mo. Kaya't mo asawain, awan tinabati iti kwarta nga inutang, Mau. May sala alawas tinapalabas manipod imutang ka. Ita awanan. Di mo saludsudan no apay nga awanan. Amumot agim matangak iti repan niya. Ilako mo day taref. Wam ti ref no awan may karga. Adaman, may salang itlaw. Kas la ref ti aguyong. Naa! Ha! Agsardan ka man si Katirsaw. Awan lang arudan maitultulong mo dito'y balay. Sao ka pa'y lasaw, salbag ka kidi alaklakayan. Na. Nanang, adda nga tawayan ni bakla inton biga. Apay ka di anak ko. Ang padalusak kumamot iti kuko. Ay katwan Sabadumot inton bigat. Awan klase. Malabay tatawagak ni bakla inton madamdama. Ibagak nga umay ditoy no bigat. Uwan man nga rod nanang, ay na, agyaman na. Awan anyaman na anak ko. Wow! Talaga nga umas-asinso ka, Nana. Si Kamay, tila ibagbagam. Ay, agasan man. Nakagatang ka manan iti washing machine mo. Ay, sana ula talaga. Ay na, napilitan naklagim matang iti washing machine. Ngamen, nagrigat yak pamaga iti sinampay no kasi amatuturo. Ay, sa bagay.
Ay, wow, talaga, nana. Kunak no washing machine lang ti kabarbaro manan nga osaryo. Ni, dapat TV a flat screen. Ay na, agyaman naklaangan iti pa na nga pressure mo. Hala, dalusamon ti kuko ti anak ko. Anya, gimatang manin ni Dalia iti washing machine kan TV ko ng bakla. Wen, nana. Ay, no, nagpintas di TV na. Naglawa. Masapol nga agtalya-talyaw ka na agbuya ka. Apay asyak ngay, sika tagbispring kayo iti Dalia Adalia. Anya? Tapno ammom anya, sa anak nga umapal iti washing machine kan TV ni Dalia, nga may kabailak mo ti gumatang. Ay na, sa nakasta ti kaya to asawa, nana. Si kakit di mo. Ibagbagak laang mat, In-share ko lang kan ka. Urayam, asyak ti makagatang iti TV kan washing machine ka. Ha? Adayo adakdakkel ti gatangek a washing machine, kan nalawlaw ti TV agatangek. Anya? Ano? Mangungutang ka akin 30 mil? Oo sana, emergency lang kasay. Huwag kang mag-alala, good player aka. Ayos naman kung ganun. Oh, kailan mo kunin pera? Kung pwede sana ngayon, ngayon na. Okay, ikaw punta bahay ko Punta ka mamaya hapon. May pipirmahan ka. Bago ko ibigay pera sa'yo Sige. Inuulit ko. Ayoko mahirap singilin. Nay, sika maggayam ti masabat ko Susan, papanam ngay. Ay natapno ammom anya. Mapanak gumatang iti washing machine may kan TV ijay ili. Nasaya at ano kasta? Natipanag ko nam kat si kalaan ti makabaal agumatang iti nginginaan nga usar. Nagbidot ka. Anyat kayat mo asawan mare. Ay na amok Ibagbagam kin ni bakla nga umay na ibaga kanyak nakagatang ka iti washing machine, TV, kan ref. Ha? Ay na mare, awan ti kasta nga imbagak king kwa na. Kan anya ko maaga po nga ibagak ti kasta. Nakita na laang madinapan iji balay. Palusot ka manan. Ti ko namkidday na para magka. Urayam, ilabas ko madamdam ati washing machine kan TV agatangak. Padaanam. Anya? Ay na, Susan. Siyakti madanagan kang ka. Na, tapay ko maamadanagan ka. Sa anak to pa'y madanagan ka. Awan ti husto at trabaho. Wano ure basitlaan negosyo. Apangalam iti pagbayad mo iti utang mo. Hanggang, ay na, utang ka nga utang. Ay natirso, di ka kadi madanagan. Saan kong aramidon ti may sa abanag? Nujak mo nga ihandol. Mawatam, Makamu ka. Makamu ka mangbayad ka na iti utang mo. Ay, sapay nagdadakkel agatan. Susan! Lumabas ka dyan. Magbayad ka ng pauna, hulog mo. Susan! Ay na, Susan. Pang-aasim tarumwar ka man. Inkabayadan ti ibagbaga na dyan, Bombay. Awan nga ron pagbayad ko. Aguli mo kalaeng. Pumanaw mo't laday kay madamdama. Numadlaw nang awan agtagtagaray. Ay, daitan ti bagbagakan ka. Utang kan tumangamin na utang. Nagsasanga ti utang mo. Ay na, aguli mo ka kunak tumag. Inton ko ang durabang ka na. Ay, nawaw. Malala. Ay, abak di Bombay. Para makita, Susan. Ano? Wala, Susan? Ay, paano na yan? Hindi pa siya nakabayad unang hulog niya. Ngayon, wala naman. Ay, oo nga. Hindi ko alam kung saan siya pumunta. Hindi pwede ganyan. Pagkatapos niya ako mautangan, tinataguan na lang ako. Ay, kung gusto mo, siya na lang ang ibayad ko. Ha? Ay, ikaw naman, pare. Nagpapatawa ka eh. Hindi ako nagpapatawa.
seryoso ako. Wala ring silbi ang Susan na yon. Pag nandito sa bahay, putak ng putak. Tapos ang daming utang. Siya na lang ang kunin mo, Mr. Bombay. Ay, nako. Pag-isipan ko muna mabuti yan. Kung ako tatanungin mo, gusto ko si Susan ang ibayad mo. Pero mag-isip muna ako Anya, kasta timbagam iti daya Bombay. Wan, imbaga kasi kalangan talaan na. Total, awan mo ila pagbayad mo ti utang mau. Anya, Aday ta. Nakasagana amin nakawas mo nga alam. Ijay kan poder da dya Bombay. Total, mayat kanumay as si kalangan ti ibayad ko iti utang mau. Utang kan to mga nga utang. Imutang ka. Tapno adala paggatang mo iti usar akas iti kaaruba. Aha, anya day ta. ay saan? Jak kayat. Ang trabaho aktap no da pagbayad ko iti utang kaw. At dayamot asawa ang mabali na pagbayad iti utang. Ay jak kayat. Ay, laglagi pantay ko ma, nga amin adakas nga apal kat awan ti nasayaat, apagtungpalan na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, iniurnos para iti script ni Mr. Jeffrey. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo.